E tātou tāpua I le atua. Vi atu I le li o tau onu ese umalava. Whane atu ia te ia o tau tangata umalava. Wa o tele lava lona alofa mai a te tātou. O le whamaoni fo I o le li e whavavau lava lea. I o tau vivi atu I le li. E o tātou tālo. Ulu whale mai lau whanau lau malu le nei tae au, o le vi inga ma le whane tanga. O no loa lofa ma lau whamaoni. Ma vai atu le vai aso whi au mga luenga. O mato ulu whale mai. Se I o mato sulaina loa lofa ma lau wanga le leitele. E na wae whamanuia mai, ma wae leo ina o mato wola. Ai vai male ato toi mātou tama a fio mai ai ala I luanganga pa ia. Tau tō lua ina la mātou tāpua inga nei ia whaia I le anganga mal whamaoni. Ai ei watu ai lava I se vi inga o oeo le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Amene. Vi inga o le atua I se lau suma le lua tātou te pese ai.
Pai te wina le tuspa ia. Tusu mai le whenga inga tuai o le nofo inga tupu mua mua. Alo mtau po e se furu male iwa tātou te whaitau whiawa wat. Mai le whai mua mua e whangata mai le whai upo e se furu male lima. Nofo inga tupu se furu male iwa. Whai mua mua e whangata mai le whai upo e se furu male lima. The Old Testament scripture reading is the book of Chronicles, chapter 19. We will read responsively in Samoan from verse 1 to verse 15. O mawai a mea no tiai leo na asa le tupu o le whanaunga amoni o na solo ai ane leo lona atali e whai matupu. Ua whai atu ali o le whanaunga amoni a anuni. Wha te oe ea. Ua awa mai tā vita I louta mā. Ina ua auina mai nisi e wha matala loto I a te oe. Ua leo mai ea ana o auna I a te oe ilo ilo. Ma wha umatia. Ma nganga I le nuu. Ua atu nisi ma tau atu I a tā vita. O mea na whaia I nā tangata. Nā wina atu aile e ia nisi e whawhita iai ai lātou. O wau mtu a tele le mao ia tangata. Whaia tu foi le tupu I a outou no nofo I Jericho. Se ia tu tupu outou ava. O no outou foi mai ei lea. Wa lātou whaoloa taua ina mo I lātou o kariota e tolu se fulu o afe, ma afe lua, ma le tupo ma aka ma ona tangata, na lātou o mai matola wapi luma o me tepa. O a wha poto mai foil whanau ngā moni, na I o lātou o ai, o mai e tau aile taua. O atu le whanau ngā moni o tofil taua e le whai toa le ai. A tupu na o mai wono nofo ese I lātou I le vau. O ena to toi o le nuu na ia tuina atu I le pulea a pisai lona uso. Ma ua lātou whaasanga tau I le whanau ngā amoni. Ia e wha malosi, ma ia wha malolosi I tātou, ono lo tātou nu, ma ai alo tātou o tua, a ia whaia le li le me whinanga iai o ia. Ngal whai upo shun mali lima.
Tusi mai le whengainga whau o le. Tusi a Paulo le kalesia I Korinito mua. I lona tāu po si fumaltolu. Tātou to e whaitau whiau wai mai whai mua e whangata mai whai upo e fitu. Korinito mua I lona tāu po si utolu. Whai mua e o whai upo e fitu. Tātou to e whaitau whiau wai. New Testament reading is from Paul's letter to the Corinthians, chapter 13, verses 1 to 7. We will read responsively in Samoan. A whai o te tautala inga ngana tangata atoa maangelu a leiso wolofa wa vea o maapa me mea ta alili po se su me palo tangtangi. A whai foi o te tufa ina au mea uma e whanga ina e matitiva. A whai foi o te tu ina atu lo tino ina e susunu ina. A ele ai so wolofa. Ele ai lava sona ngā ia teo. Ele a mio matanga. Ele sa ilia ia na lava mea. Ele whaita ita ngō fie. Ele whaitau leanga wa tui na mai e nisi. Nal whai upo e fitu. Whamanuia maile ngāngo le tua le tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whionga tū mauati a te ialo na lavavi I ngā nei se iau I le whawavau lava. Amene. Pese iwa tātou tutoe pese ai.
e o tātou tālo. Nei lava se me lilo lo mātou wola si la fia uma lava I mātou e lau fio. Nei foi se me ma whai ona la lafi ai mātou. Wā oe lava o le atua e te iai mea uma. Ma e te sila foi le ngata I o mātou tino a o mātou loto ma o mātou nganga. Mātou ulu fale mai lo malu le nganga vi inga ma whanetanga. O le whawhetai ma le whamanu o le tangata I lau o fio o no lo alofa ma lo wanga le leitele moi mātou. Wā le vai aso sa whea ngai ai ma wheau ma ngā luenga o lo mātou ulu fafo ma lo mātou ulu fale. O le whea ngai ai ma tiute ma ngā luenga wai tofi ma wala wai mātou. A o mātou whanau fōi I ngā luenga ma le sa ilinga o le poto ma le atamai. A leo wai e momoli na mai le soi fua ma le ola. I le amatanga fōi o le nei vai aso. Ma le angai atu le tau whai unga o le nei masina. O lau whaso me le lei umana o mātou maua me o le tino, me o le mawhauwhau. Ai whapea fōi lo mātou wola whale nganga. A o mātou mawhtanga fōi tutonu o ngā luenga ma tutonu o a inga e maise o lau e kalesia. Wala ese mai ai o manuia moi mātou. Fia ma faa oli nai o mātou wola. Ma mātou mautino ai e te leo tu lafo ina lava I mātou lo mātou tamā. O lo e alofa mai, ma e angalelei mai. O lo e foa I mai, ma e whasafua mai. Meo lo tamau a inga moi mātou. Whawhetai tere lava lo mātou o tua. Mātou whawhtai o no leola whao ngā ina, e na wai to tofi mātou e ui so mātou whatau wā. A wai e whao ngā ina o mātou wola, ma e whataleni ina I mātou, ma o mātou mawhauwhau, ma e au mai le malamalama, ma le poto, ma le iloa. Whao ngā ina ai o mātou aso, wai au mai a moi mātou te ola ai le neirarolangi. E whaisa mātou tautua, whaisa mātou au nangai lau a fio. Haftai ona o lau e kalesia wa avea mano whanga o lo mātou o mai whatas. E alai lo mātou whātua tua I a te oi o lea tua na whaia le tangata. Ma lea tua o a whaia le whao le tangata. E alai le soi fua o lo lavaro pele o Jesu Keriso. Mātou o mai whatasi ai. Mātou tāpua I whātas, mātou whaasoa I whātas, mātia e whātasi, lau tala lelei, ma lau e kalesia I le ngata I o mātou au ngā tūpulanga, a o isi foi au ngā tūpulanga o lo whai mai. Mātou whaftai o no au a fionga o mātou whaitau, ma malama ai I a te oe, ma lo alofa tū noa. Mātou te iloa ai o oe lava o le atua alofa ma le atua angalelei. O le atua na e whaia le langi ma le langi ma meo tumuai. O le atua foi wa e sau nia le whao le tanga ma le tongi ola mo le tangata angasala. E na ua pa u e se le tangata mai a te oe ma lo whirangalu. A wa e sa ili mai e ala ia Jesu Kerali solo walo pa mangalo I nai mātou. Ia tu mau ia te o le vi inga le whamanu ma le whanetanga e lea unoa o no loa lofa ma lo whamaoni. Mātou whātu ese ma whamau lalo. Te leo mātou se mangasala ma vai vainga o mea o le ato toa ai le tangata I o luma. Tofu I mātou taito atasi ma o mātou leanga ma o mātou a leu. O siri foi lo si la fio I mātou na iloso mātou loa I mātou lava. Wati foi lau si la whanga I ai mātou o lau whanau tamai. A mangalo mai mātou taito tasi. A mangalo mātou wa inga.
Whamangalo le taitainga o mātou ainga, whamangalo mātou whanau. Whamangalo lau e kalesia, mai tu tino ese o lo ngā lulue. Mōli mawina ai lau e fio i tu tonu o lau tala lelei. Ai mātou lama o ni tai, vai, male ato toa. Mātou talo, tamā. Whamangalo mai mātou o lau whanau. Whamangalo lo mātou ola le alo lofa. Whamangalo lo mātou ola mātou te lei loa na whamangalo atu. Au mātou lei loa foi o na whaatino lo finangalo i mea mātou te whai. Tamai, a vele malio Yesu ke riso e whamangalo i nai mātou o lau whanau. Mātou te talo matu i nātu le nei au lotu i au luma se i e whamanuia mai. Whamanuia o nau i tu tino ngā lulue. Mōri mau ina ai lo mātou ola talitonu i a te oe. Ia e whamanuia e ua vea ma tai. O e o lo tai ului, lea i tu tino, ma lea i tu tino. O au tō whinga ma lo wala au ina i mātou. Au ngā ina o mātou ola mo lau fio i e whamanuia. Whamanuia lau tala li lei. Ma le fola ina o lou fina ngalo i to tonu o le nei au lotu. E na ia whaulu fale lou nganga i o mātou loto ma o mātou nganga lo fetala i mai moi mātou. A vea ia o fionga e whai masulu i o mātou vai malama i o mātou wala. Mātou talo mo a inga taitasi uma i e whamanuia. Le atia e ino o mātou ainga, ma le atia e ino o mātou whanau. Sa ilinga o ngā ruenga, ma le sa ilinga o le poto, ma le atamai, mātou te talo. Ia e whamanuia mai. Whamanuia le nea tunu o New Zealand o mātou nonofo ai. Atia e ai o mātou ainga, ma atia e ai lau tala lilei. Whamanuia o na whainga upu whai. Whamanuia o na matanga luenga. Manuia o na whaalapu patonga o lo ngā lulue mo le leila o tele o tangata. Mātou manatua Samoa lo mātou atunu. Ina se i e whamanuia i ana whainga malo, ma ana whainga upu whai. Mātou talo mo pūlenga i tonu o nu. Ma lau e kalesia ma lau tala lei. Ia iai o manuia. Mātou tu atu i o luma tōtu ngā o le larolangi lau tele. Mātou nua o lo whea ngai mataua ma whe vai inga soi fua ma le ola mau o na le sa ilinga o le pule ma le malos. Mātou te talo tama au mai e lau a fio awa noa. E na ia maua pēr le toa file mu ma le no nofo whea alufani. Ia mātou te talo mo la mātou tapo inga. Se taimi mātou whalongolongo wheta laila o fio, ta tala la mātou whalongo, ma ia mātou langona lo wheta lai mai. Au ina ai o mātou ola, ina ia mātou sawa vali e tūsa mlau whingalo. Wha moenga o le nei vai aso ma le anga i atu i le numanai. Wai o elo mātou o tua e manui ai. Au mātou te talo ma wala au e ala ia Yesu ke riso le li mal whaola o le wao i mātou te talo. Lo mātou tamai o le langi. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i le lalo langi. Ia e fwai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo, ia te mātou, ia mātou wangasala. Pe o i mātou fōi o na o mātou whamangalo i nātu. Ie wanga leanga mai i a te mātou. Au o fōi te te ina i mātou i whao songa. Ai e lawe ai ai mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. Tō ma le vi inga e whawa vaurama. Amen. Pe se slau tōsu fitu tātu toi vi ai.
lau whāsoi o mātou wola, ma au mea lofa sasa mai mo i mātou, o mātou toi o fwoi nātu ai nei tupe. Whai mā mātou tāuranga mō lau whe au, ma lau ngā ruenga, whāpai mai. Ia sili lava ona e whapai ina o mātou wola, o ni tāuranga ola mō lau whio. E na ia vi ia ai lo suafa, ono lo suafa Yesu. Amen. Te o tātou tālo. Ia mālia upolo ngutu ma mawhawhaunga o mātou. Loto i lau whawhaunga o mātou o tua o mātou papa. Ma lena te tongi o laina i mātou. Amene. Pia whaunga ina se... Whaenga o whai upo e tolu, mai le tusi sa whaitauina mai le whengainga tuai. Tusi o le nofo i ngā tupu, non tā upo e sifun male iwa. Se whaenga o whai upo e tolu o lo iai whesili e lua whesili o lo iai tono le. O le whai upo le tolu o whia whaunga ina e whaima matua. Whate oe ea, ua ava mai tā vita i louta mā. Ina ua auina mai nisi e whamatala loto i a te oe. Wa leo mai ea ana auna i a te oe ilo ilo, ma whao matia, mā nganga i le nu. Wha te oe ea, ua ava mai tā vita i louta mā. Ina ua auina mai nisi e whamatala loto i a te oe. Wa leo mai e ana o auna i a te oe ilo ilo ma wha umatia ma nganga i le nu. O le manatu au tu o le tuis whaitau lea mo le aso tali atu i le whaasanga tau mai. Tali atu i le whaasanga tau mai. O le whaasa moa ina lea o le whaupunga whaperetania e whapea responding to hostility. Responding to hostility. Ma le winga o le whaupunga le responding to hostility pe whawhewna e tali atu pe a whai waanga leanga mai se tangata i a te oe e le na o le whaasanga tau mai a waanga leanga. Winga leo le upu hostility o le waanga leanga mai. O i tua inga anga leanga la e masani o na tupu le siso manga o tātou o tangata e le ngata ni whaatino i whaupunga. E i tangata o i na whaia latou whaupunga e malo losi upu latou te whao ngā ina e momoli ai se mawhauwhaunga ma ngai atuai o whaupunga o whao ngā e whaailoa ai o lona whaaleanga ina ia po lona anga leanga ina o leisi tangata. Mela na e tau o le hostility. O le upo leo le hostility leo lo whaasamoa ina o le whaasanga tau mai ia e mawhai o na whai i le whaatino. Whaatino e tangata o ina ita leisi ia ma whao ia le manua ia po le lima te o leisi o mena e tau o le hostility. O le manatu au tūla o loa ngai pe whawhewheo na tali e leisi tangata
ia le hostility lea ia po le angaleanga mai a leisi tagata ia te oe faafeona e talia tusi le sa faitauina mai le feagaiga tuai o lo au mai le tusi o nofo ai ngā tupu o le tusi o nofo ai ngā tupu o le tusi o lo faamauina ai ia le faatinoga e tupu o le mālō Isaraelu o latou nofoaʻiga ae maise lava le nofoaʻiga a le tupu o tavita o loo faamauina la i totonu o le tusi lea o nofoaʻiga a tupu na amata mai lava la le asā lea talu ai lea sa lauga ai le aʻoaʻo Wellington nei a tatou lea na faaogā ai ia le mataupu muamua e faitau ai igoa ma o igoa ia o gafa ia o tagata Isaraelu mai lava ia atamu e o mai i le vaitau lea o tavita o lo faamatala ai la ia le fauina o le mālō Isaraelu ia e oo atu i le vaitaimi na tulaʻi mai le tupu o tavita ia ma le faatinoga la e tavita o ana nofoaʻiga faatupu i le vā maisi tupu tusi la le tatou faitauina o lo faamatala ai ia le vā o tavita ma le tupu lea e tau igoa ia anuni ma e faapea o le tupu lea o anuni o le tupu o lae na soloaʻi mai ina ua oti lona tamā a o le tupu o le mālō o amoni lae lea o se vaega o atunuu o Isaraelu a o tagata ese mai o e leo ni tagata Isaraelu le lau ua maliu le tamā o anuni a le lau tulaʻi mai anuni lea ua manatu ai ia tavita o le a ave se asiga ia pe ave se faailoa ia anuni ina ia maua le nofo lelei i le vā o Isaraelu ia maanono le lana alai ona auauna tavita e oe momoli ia se mea alofa mai le tupu o tavita i le tupu fou lea o anuni ae o atu la le asiga lea ae aliaʻe ai ia fesili la ia lea ua fai mamatua a o fesili o lae na fai taʻitaʻi o le mālō amoni i lo latou tupu fou lea o anuni lea lae iai ia le fesili lea fa te oe ea ua ava mai tavita i lou tamā ina aua auina mai nisi e faamatala loto iā te oe ua lē o mai ea ana auauna iā te oe iloilo ma faaumatia ma agaga i le nuu fesili e lua a faafofoga lelei i le faaupu ina o fesili ma le mea o loo agaʻi ai fesili e tali ai ia le asiga lea ua avatu e le tupu o tavita ma ana auauna i le tupu fou lea a lea ua aliaʻe ia fesili o fesili la ia e mafai ona faaupu ina o ni fesili faatupu faalavelave o ni fesili taufaaoso ese a le mea lae na mafua ai ona o mai ia auauna tavita i tonu amoni ese le mea lea ua faauiga ia ma faamatala e tagata le mea lae ua tupu e ala na tutupu e sesega i le vao tagata ona ua le gata ina sesē le fesili o loo faamalagaʻi a ua sesē foi ma le tali o loo tali ai le fesili sesē avaai lai le aluga o le tala ua lē gata ina faamāina e le tupu lea o anuni ia auauna tavita e faapea ua sele ia ava a tagata ia o auauna ia mataulia foi o tagata ii le vaimea lea o saʻi tutotonu e fiafia e faaola o latou soesā pei se foliga o se vaega o le aganuu o tagata ia le faatutupu o latou ava ia ai le gata lenā ae faapea ua tatipi ia laei e mataulia foi o tagata ia o laei e latou te laei ia
o la e pe ni o valola vo le awa ta tipi la ma ua fōlinga mai ai ua tau ngā ngai na whātele noa ia au na tāwita. Ia le lau toi foi au na ua atu, ua le mana tāwita e o mai ana au na i tono Yerusalema. Ia lana whai ei o lai no nofo i o i e liko ma se longa i toi tupu tau awa, ia no whilatou toi o mai le i tono nu. Ma o se whaalinga o le whaamaina o tangata. E le ngata o le whaatinonga lea, ai o lea ua o ia anuni. Ma whai ia le tapenanga o le taua. Ia leo te iau o tapena se taua e le ise mea e ala ion tau tapena se taua. Ia lai whaamatala ai ua ave ala tu te nami ma ia mao ma whaatau mai e sol whanua ma fita ma mea tau. Ia no mai loa lea e lio i le mele i e Israel. Ia le ale o stala i taua. A o lo tunturi loa e le launga. Po le ale i tua inga tali ai e tātou ia mele o le whaleanga mai. Ia po le tau whaleanga o tangata mō tātou. A wā le mele o tau whaleanga le teimi nei i lunga o newspaper ma lunga o social media. Ia, o peise mea fia i tangata. Mai sa lava i tono o tātou o tunu o mea o lo tupu. Ia, o peise mea fia o tangata le oe. Whai ala tau whasalaunga tau whamatau i lunga o social media. Ia o whai foi e tangata ala tau i tū lau hoi e le tau o fake pages e whai ai ia maave ai ala tau whamatalanga ia i ninga ngana le tālewhea ngai. O ringa mai lao le mea leo le hostility. Ia po le tau whamatau o tangata, ia po le tau whaleanga o tangata, ia ma le wha o lo tau ina o tangata o se mea o lea e, po ringa mai o se vaenga tele leo, mea o lo tupu nei. E ne ngata il tātou lalolangi e whapea foi a tātou community o tangata Samoa. Ai mafua mai, ono ole se o le mea lai, aunga iai a le vaai. Se o le whamatala ina o le mea o lo tupu. Tai peia o le se le whamatala ina e tai o le malo a moni. Ia le asia singa leo o atua a tā vita ma ana au auna se i whaali lo latou whaaloalo i le tupu fou. Lea laua se le whamatala ina. Se ma le tali e whai ai. Toi whai taune le whesili e lua. Hei ale se senga o whesili e lua ma le whesili lena whesili ai e le ngata ia Eva. E moni e ana whai mai le atua ia te o lua te le a ai i la au uma o le vau. La au uma o le whatoanga. O le whiri lea na whalanga i e le ngata i ia Eva, e moni ea na whetalai mai le atua ia te o lua te le a ai i la au uma o le whatoanga. Ia, e le ima se mea whapenana tupu. Mea na whatonu e le atua a tama Eva o lua te a ai i la au uma o le whatoanga. Nea. O laina tu uma i le atua i le ngata o le lau le ele, ma le sami, le vani monimo, ma mea uma na whai e le atua, mea ia na sao loto ai a tama Eva. Se i vanga nā le tapu e tasi o le la au, a le la ua langa ele. Le ua langa ele, e le ngata le fesili lea, e moni ea, ua whetalai mai le atua, lua te le ai la au uma o le. Toi ngā fesili ia. E se senga mal fesili le na fesili ia li ia o le malo a moni la tau tupu. Me o fesili
Me o fesile alua lua le whainga o whaupunga o fesile. Ma tu tupu ai a langona le o tangata. Mai uai ena tupu le whaoloa taua ina o tangata. O whalongolongo i le whalongolongo le flaflafua inga le palimene sa mo le vai aso le te atu nei. A tonu e nisi o tonu whalongolongo ai le flaflafua inga lea. Ia o whaile o sa nuanga le tas whaipule. Ia walu le sa nuanga le whaipule. Ia ua whaia ne le whainga o le whamatalanga. Tua e se ale mea ngai ai le whamatalanga. Ma le whaamuinga ina o le mtau. Umane, ua vevesi ia le mauta, ia matuli ai taitai o le tuangai. Ia ai whaisai le ringa o saunoanga le whaipule. Ai mafua no le mele au le se le fesilis, koe se ma le sai ringa o le tali e tau mawhai e fufo ai whawhita au. Mafia i tere tātou o tangata soifua i le melea. E leo le. O le aveo mawhauwhaunga o tātou. Tai iala ai a tātou whatinonga. A o lai se le mea na mafua mai ai. Tono o whamasinonga ma whale whamasino a o ni sa ili po le ale mafua anga o se soli ngā tūla whono e tangata. Mai se lava se tūla le soli ngā tūla whono o le whasi o tangata. E sa ili la po le mele tau o le motive. O le motive. Pena mafua ai sea o na tupu le whasi o tinga e leis tangata o leis tangata. Me tonu ala lea le tupu i le tala lea. Nā ala na mafua o na tupu le taua. O na o se o na whaawinga le mele tupu. Lea wo mai lea se singa ma moli mai le whaalolonga a leis tupu i leis tupu. Ai whai mai a tangata o le tupu o leisi a tunu lea. Sorry. Ta manga ngai o mai e o spai ka manga. Spai ngai o mai e le ngata inga o mai e maka ilu. A lai o mai wa ai pe wa feo on fa o metia on fa to i lalo tato. Ia. O te iau whai ia mawhauwhau. Nei masianga sala o tupu a o te iau whai ia mawhauwhau. Ina o whai tau le tus whai tau le. O lo au mai le tus whai tau lea ia le mawhauwhaunga whaafenga inga tuai. E whaapeolo na whaamtalaina o le mata o le nifo i le nifo. O le mawhauwhaunga lea whaafenga inga tuai. Mai lava i le tuso kenese e tau mai i tusia lau perfeta o le mawhauwhaunga lea. A whaia anga sala mululua i se tangata ia o le fitongi le ima. A whaia anga leanga o i leis tangata ia o le mea wholina whaia leis tangata ia te oi. Pei tau wha tutusa le whainga o mea. O ringa maila o le tala lea. Ina ua whaie a nuni a le whainga lea ia tāwita. Ia on tāpena fo leo tāwita i sil tau. Mai nai uai na whaili tau a lea. Ono le mafuanga lea. A hostile mai lesi ia hostile foi o iai. O wal tu fa wal hostile lesi e whaingal na whawhenga intuai. A whaia whapena uma le whainga o mea uma e tātou. Le lola po when me maua isto file mua lolang. A whaia ngaleanga mai lesi a te oe toi le ngaleanga at foi o iai. Le lola po when maua isto file mua. Mene na ese ai le whainga Yesu ana o onga. Na unga wha muia na ia whai ai le wha punga muia e wha tupu ina le file mua waita ua i la tau o atali o le atua.
Ma lesi foi ana fa ia abu ia loto mama wala tu te lo atu le tua. Tu ai ga fe au ia. O fe au e sa ili ai ale. Ne tali mo le mele ole. Tau fa le anga mai. Ia po le fa sanga tau mai. Le fa sa mo ino le hostility. A o ina hostile mai se tangata ia te oi. Ia sa ili le fa tupo le file mu. Ai leo le sau o le istangata e mana e whailtaua. Ia au ta pena e foi ma maa al tau pito e tau teo foi e whailtau tau e ngā maa. Whalongongo e mea e tupu mai sa mo e le vau nu o no lau le ele. A tonu e tātou whalongongo so iai tala o loa mai sa mo e mea tau lau le ele. Mea tau whanua i le vāmatua o yo nu. Whalongongo atu foi mea o lo tupu mai i le vau tupu langa. Ma o lau ei ina mali wai tangata. O le whawhita uli leo tātou. O le mua ona oso le to tā mai. Mua ona oso le loto le lei. Ia ona tupu ai leo le. O le wha leanga loto e leistangata o leistangata mai uai na tupu vivesi. Alea o ngai Yesu na whai e ona so e loa o so o tau pe au tau whialo whan, ma o tau whialo lo wha. Whe au lea Yesu na amata mai lava ona whawhanga ina ai ona so. Se iao lava ina o Yesu i lunga o le sata o whai lava le whe au lea. Mo moli ale fe au lea, o lava i lunga sa tau, o fai lava le fe au lea. Fe au le nofo le lei, ma le nofo file mu o tangata. O ai lunga sa tau, o fai e Yesu. Le na talo ai le li, ia e whamangalo ati ai lātou o lātou le lol me o lātou fai. Fe au lea, fe au lea, a o ina mawhai o na tau fiofi e tātou, ina ia fō ia aia le wāwhea ngai wa to ia. Ma fō ia ai whale tonu i le wāo tangata, a ia tausi le file mu, o ia mwhai ai o na nofo le lei tangata. Ina o vesi le kalesia i Korinito na tusi leo Paulo, i le kalesia lea mana whao ngai na ai le tala whātatau o le tino o le tangata ma le ngalu lue whātasi o itu tino uma pōni itu tino la popoa pōni itu tino la iti a ua ngalu lue whātasi uma ina ia ngalue ai le tino atoa e ona whai ai le Paulo le whaupunga lea i le kalesia i Korinito a outou o le tino keriso outou mai tu tino taitasi. A wā o ina le whialo whani tangata e peo na whai ai e le atua i a tangata ua matuali lei. A wā vea tangata e la tau te wha tino ina le melea o le whita wai o tangata ma le whemisa ai o tangata no na wingala. Ese lava le i tua ingala o langi e whea ngai mtātou. A whaifoi e whemisa ai se usonga. Ia po se a inga, po se kalesia, le i lope wha whea ona. Ona whealo whani le whea au. O le alofa tu noa o le atua, ma se lalo langi e wha pena. Tusi a Paulo leana ave le kalesia i Korinito. Le antatou whaitawina ai. Le wha upu ina e Paulo le me tau o le wha tino ina o le alofa. E ono sai le alofa, e anga malu, e le losi vale le alofa, e le wha fefete ina. E le a mio mātanga, e le sa ilia e ia ana lava mea, e le wha ita ngō fie. E le tu ina atu i nisi le leanga, e le fia i le a mio leanga,
ai fia le whamaoni. E ufi mea uma e telitonu I mea uma e whamoe moe I mea uma e ono sai I mea uma. Paua leo le tali ai ia le meo le tangata o lo alu lunga lo toto mawa lunga o no leita. O le whātua file mua le toto. A wā pupuna mai toto o lesi, a la hoe pupuna atu lo toto. Na toto masaa ala me maua. Na toto masaa me o iai. A whai e ae lesi lunga. Ia, a lai sa atu lesi lalo. Mauti noa lai alu watu o mai lalo mea. A wai leise me o a ngai lunga o mai a ngai lalo mea. Whai e le tua le whainga mea ina ia o mai lalo ia o ne ia o lunga. E leno nofo mea I lunga o mai a ngai lalo. E whau atu ai malo I lalo, whau atu ai a inga, whau ai e kalesia. Ai a o loa ina lei, la ngona, ma mata o na si. Ia o na whale tonu lo leo le vase a ngai. A to ia foi le va, e o whainga tau na tatou loa na. O na saili mea lofa mai le tua. Mai le upol poto. Sili al tangata na te ilo na pū leo na loto. Na ilo le toa na te a ea le olo. Heo tātou tālo. Mātou whalongolongo ilo whetala mai moi mātou. Ma o mātou langona fo ilo whamanatu mai o I mātou lava o tangata vai ma le le ato toe. E anga sala fo I mātou e teita ina fo I o mātou whatinonga. I le vai o mātou loto, ma lo mātou mafuta atu I ate oi. Au e whetala I mai moi mātou le nei tae au. A vea o ngā lo mātou li o Yesu Keriso e teita ina ai o mātou ola. Tau se lo mātou wāwhenga iai. Tau se le file mu. Ai e mātou muli ai e tūsam lau fina ngalo. Au mātou te tālo ela I lo suafa Yesu. Amene. Se la wona sulima le pese tātou whai wai. E ma whātou ai fo ai lātou o lo whaitapo inga whātasi mai. E lunga o penga so ta inga. Se la wona sulima le pese.